burnunuzdan aldığınız nefes akciğere gidiyor. Ama sizin damağınızdaki ve küçük dil problemleri ve boğaz problemleri solunum yolu tıkıyor. Yani solunum yolu bir boru gibi düşünün. Boruda tıkanma var. Bu sefer siz nefes alamıyorsunuz ve nefesiniz duruyor. Evet. Peki nefes durunca ne olur? İnsan ölür. Vücut ne yapıyor? Nefesiniz durunca 3 saniye, 5 saniye, 10 saniye kanda oksijen azaldığı zaman bir nefes Direkt çekiyorsun tepki olarak ve patlarcasına ses ve tekrar nefes alıyorsun. Evet. Bu neredeyse 3 ila 5 dakikada bir tekrar ediyor ve sabaha kadar siz saatte bu şekilde en az 8-10 defa, Aynen. sabaha kadar da en az 50 defa, 60 defa uyanıyorsunuz. Sabah kalktığı zaman en önemli şeyler: 1. Uykusuzsun. 2. kronik yorgunluk. Kronik yorgunluk. 3. İşe gidiyorsun, sürekli kafayı koyup Uyutma uyuma hali. isteği. Gözler Gözler de kıpkırmızı kıpkırmızı. ve çevresi ödemli, yani şiş Evet. durumda. Bu sefer derse ya da işine dikkat edemiyorsun. Edemezsin. Konsantrasyonun bozuluyor. Odaklanamıyorsun. Beynine oksijen gitmediği için de hafıza kaybı oluşuyor. Yaşlanıyor. İş yerinde hiçbir şey hatırlayamıyorsun.